Piglunsar ngunya na aldaw, an Oplan Free Ride kan albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO. Sigon sa pamayokon opisina na si Dr. Cedric Daep, sarong espuerso ang programa para makatabang sa mga commuter na maaapektuhan kan mahiwas na transport strike. Katuwang kan APSIMO sa programa ang Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, Philippine Navy, Philippine National Police asin ang Provincial Engineering Office. Ang kaipuhan, tangon niyan, nag-assess kami kung kaipuhan hanggang sa aga. Pero kung sa hiling may man masyado, kaipuhan, pwedeng by Wednesday, pull out na kami kaiyan. Pero pagpaplanohan, may nasubiyahing Legazpi Daraga, tangon niyan garo, apektado ang Santo Domingo, na halos daing biyahe sa Santo Domingo, Legazpi na ruta. Baka sa Legazpi and sa Legazpi Daragang ruta kan duwang behikulo, ilipat na yung Legazpi Santo Domingo. Dugang pa ni Daep, nagpapadagosan sa indang assessment sa mga distrito na nangangaipuhan kidugang na bihikulo para makaakomodar nin mas dakul na pasahero. Obheto man kan programa na malik kaya na mabiktima ang mga commuter nin overpriced na pamasahe. Igwa kitang pagkukuang incident ay situational report sa mga nagbiyarahing mga unit na magtataos ito yung report. Tanganing ito ang basta may pag-analisar kung mapundo kami o kung di man mapundo, hari na lugar ang dapat kami mag-concentrate. Tanganing makatabang sa paagi kang libreng pagsakay. Sa presente, padagosan sa indang monitoring sa posibleng maging sarong simanang transport strike, asin kung anuman ang pwedeng maitabang kan opisina sa komunidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.